Swastiastu. Bapak Guru sané wangiang titiang, sareng timpal-timpal sané tresnasihin titiang, ngiring sareng sami iraga nguncarang puja pangastuti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, santukan antuk kerta wara nugraha Ida, iraga prasida mapupul iriki ring genahé sané becik puniki. Ida dané sareng sami, napiké ngawinang iraga patut mabusana adat yéning tangkil ka pura? Nah, sadurungipun iraga patut uning napiké busana adat punika. Busana adat inggih punika busana sané kaanggé olih krama Bali rikala nglaksanayang upakara adat utawi upakara agama sané karasayang patut kaanggén tangkil ka pura. Awinan busana adat punika karasayang rapi, becik, tur suci yéning tangkil ka pura. Nah, nika ngawinang iraga wajib dadi krama Bali yéning tangkil ka pura mabusana adat. Yéning nénten iraga sané menghargai adat lan tradisi krama Baliné, sira malih? Ainggih, wantah asapunika sembrama wecana sané titiang atur, dumugi Ida dané ngresepang napiké pidaging sembrama wecana sané titiang atur. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas ampura. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.